Wibergip 1952-imi filmiliarisimasaa nipeqanngitsoq maannakkut nammineq oqalulluni pilersussaqarput. Uku Norgep avannarpiaani Lappip nunaanni assilisimasai Lappinut pigitinnaanngikkaluarput nersussuit. Tassa kisianni aamma uninngaartartunngornikuugamik ilaatigut nersussuaateqalersimapput. Ilaalli suli tuttunik malersuillutik aasap ukiallu ilarsua suli ingerlaartarput. Tuttuuteqalernissi Kalaallit Nunaanni eqqarsaatigineqartarsimavoq qangarsuarli. Taamaattumik Fridtjof Nansenikkut aammalu kommandørkaptajn Gustav Holmikkut nunatsinni tuttuuteqalernissaa siunnersuutigisarsimavaat nuna takoreerlugu qanoq piukkunnartigisoq. Tassami Fridtjof Nansenip Nuup Kangerluani nunarsuaq takoreersimallugu sivisuumik tuttoqalernissaa eqqartortarsimavaa. Tassa kisianni nunatsinni tuttuuteqalernissaq piviusunngortinniarneqalerpoq, oqarsinnaavugut maajip 30-ani 1950-imi inuusuttunnguaq Jens Rosing Norgep ilaanut, tassa Finsimik taaneqartartup eqqaanut pigami tuttunik suliaqariartorluni, ungoorisunngoriartorluni, tassani tassa ukiisimalluni. Tamatuma kingorna nunatsinni aamma aallarneeqataalluni. Tuttuuteqarneq suliaavoq imaannaanngitsoq. Tassamigooq tuttuuteqarniaraanni 100 procentimik suliaq pulaffigisariaqarpoq. Eqaisuttuusariaqanngilaq nakkutilliuaannarluni uumasuuteqartoqarsinnaagami taamaattunik. Tuttullu uumasunut allanut nujuartanngorsimasunut naleqqiullutik nujuarnerungaarput. Tassa inunnik ersigisaqartuupput, ilaalli aalajangersimalluinnartut inunnut qanillilluartut tassaasarput ingerlatsiniarnerni imaluunniit ungoorinerni pisortaatinneqartartut. Nunatsinni tuttuuteqarneq eqqaariarutsigu oqartariaqarpugut siullermik soorunami nunatsinni nujuartanik tuttoqarmat. Taamatut aamma nujuitsunik tuttuuteqalersinnaanissaq eqqartorneqalersimavoq. 1850-ikkut missaanni assioqqutingaatsiarlugulu nunatsinni ukiumut tuttut 30.000 missaanniittut pisarineqartarsimasut naatsorsuutigineqarpoq. Tassa tuttuneruttormat taamanikkut naatsorsuutillit siulliit atorneqalermata. Tassa kisianni ukiut ingerlanerini nungukkiartorsimapput, 1900-kkullu eqqaanni ima ikilitigisimapput allaat eqqarsartoqalerluni nujuitsunik tuttuuteqartoqartariaqalersoq. Ullumikkullu pissutsit qiviarutsigit oqartariaqarpugut tassa amerlatseqqivissimapput tuttut. Kisianni aamma akornginnakkut ikilisimagaluarlutik. Tuttuuteqarneq iluamik pimoorullugu eqqartorneqalernera qiviassagutsigu Knud Rasmussen 1900 misserpiaanni saaminik marlunnik aappaqarluni misissuiartorsimavoq tuttuuteqartoqarsinnaanersoq. Maannakkullu tikereertigu una tassa assartuinissamut umiarsuassamik pissarsiuleramik Hanne S-imik ateqartoq pissarsiarisimavaat, immikkut sanaajusimavoq Lastia immikkoortoqarami marlunnik, tassa naqqa taavalu qulaa akorngalu. Akorngalu tassaasimalluni piukkunnarluinnartoq tuttunut assartuinissami inigitissallugu. Tassa taanna A. I. Sørensenikkut umiarsuaataat sunaaffa taamatut iliornissamut piukkunnarluartutut isigineqalersimasoq. Martin Nielsenip taanna titartagarisimavaa. Tassalugooq uumasut 300 missaanniittut angallanneqarsinnaapput Lastianiitillugit. Imaannaasimanngikkaaq tuttunik katersinialerneq. Tassami tuttut Kinatersorneqarsimapput 3000, 3500 missaanniittut. Taakkunanngalu inuit arfineq-pingasut missaanniittut tassa saamit pisaqarniartussaallutik uumatillugit 300-nik piukkunnarnerusutut isigisat taamaalillugit katersorniarsarineqarlutik. Jens Finn Poul taamanikkut suleqataalluinnartoq oqaluttuarpoq tupigalugit taakku nikariaasarnerat qanoq torrallataartigisoq, tassaavoq 20 meter missaanni ungajussuseqartut aalajangersimilluinnartut eqqorsinnaasarmatigit, tassagooq siutimikkut nalunaaqutserneqarsimanerat najoqqutaralugu taama pangalillutik saneqqutileraluartut sorleq tiguneqartussaasoq erniinnaq takusinnaasaramikku. Taakku tuttut tikiunneqartut eqqissimajunnaarsimapput, tassagooq taanna umiarsuaq takkuttussaq ajoraluartumik takkuneq sapilerami. Takkunneq sapilermat ullut arlallit utaqqisittariaqarsimavaat, tamannalu aniaganartoqalerluni, tassami ukua tikiussimasut saamit aalajangersimagaluarmata utaqqeqqissagunik kujammut aallaannarniarlutik, tassagooq ukiarpallaalerluni ukiiffissap tungaanut qavungarsuaq aallartariaqassagamik. Taamaattoq isumaqatigiinnialerput taakkulu saamit akitsortermata allatut ajornartumik Fynbokkut, Jens Fynbokkut aalajangiinnartariaqarsimapput akitsorlugit pisiariinnarniarlugit. Taamanikkut taanna Hanne Issi sunaaffa nunatsinneeqqaarluni, Danmarkiliaqqaarluni, aappassaaneernermini aatsaat tamakku tuttut ingerlattussaasimagamigit, taamaattumik kinguartuulersimagaluartoq aamma sila pitsaavallaarsimannginnami. Aningaasanilli ajornartorujussuartoqarsinnaanera eqqarsaatigineqalerpoq, tassami umiarsuup nassataqarani utertinneqarnissaa aningaasarpassuarnik naleqartussaq naluneqanngimmat. Taamaalillutik isumaqatigiipput tuttullu maanna tassa uani takusinnaavugut isaatinniarneqalerput karsinut. Karsit taakku tuttunik sisamanik imaqarsinnaapput. Tassalu karsit taamaattut marluk lastbiilimiissinnaallutik, lastbiilinillu tassa ingerlaarlutik kilometerit arfineq-pingasut umiarsualivimmut, umiarsualivinnguamut ingerlasariaqartarlutik. Arfineq-pingasukkaarlugit taava takorloorsinnaavugut taakku 300 qasseriarlutik uteqattassagaat. Tassalu kisianni pingasunik lastbiileqarsimavoq. Aqqusineq atugassaat 12 kilometer missaanni annertakissuseqarpoq. Tassalu tamaani illut takuneqarsinnaasut tamarmik nutaajupput, sunaaffa tyskit 1945-mi russinit malersorneqarlutik tamaannaqqukamik illuusinnaasut tamaasa aserortersimagaat. Maannakkut tassa 1952 missaani aatsaat iluamik sanaartoruttulersimasut. Tuttunik paarsiffigineqartoq tamanna Qattujummersuup qaavanissimavoq nerisassaqarpiarani aammalu imerfissaqarani. Tamannarpiarlu pissutigalugu saamit oqarsimapput ulloq ataaseq sinnerlugu tamaaniittaqarsinnaanatik. Tassa kisianni ullut arlallit allatut ajornartumik tamaani utaqqisitsipput. Septembarip qulingani tikiukkami Hanne Issi aqaguani ualikkut sisamanut septembarip aqqaarni aallarsimavoq. Tassa suli isiginnaarpagut tamakku tuttut ikiorarneqartut. Tassa ualiartulernerani tamakku suli ikiorarneqanngitsut siullermik orsuaasat ivikkallu tamakku tuttut angallanneqartussat nerisassaat ikiorarneqareersimapput. Tassami orsuaasat nerisartagaat aamma nunatsinni naassuummata annilangatigineqanngilaq nerisassaagunnissaat. Tuttut takuinnarlugit soorlu nunatsinni tuttuniit mikinerumaartutut pissuseqarput. Norgemi tuttut nujuitsut amerlanerpaarsuugaluartut kisianni taamaattoq tuttoqarpoq aamma nujuartanik, oqaatigineqarpoq taamanikkut 20.000 missaannik nujuartanik ingammik kujasinnerumaartumi tuttoqarsimasoq. Tassa taakku illut nutaat aatsaat sananeqartut saneqqunneqartartut takuneqarsinnaapput. Taamanikkut tuttut unngorneqarlutik kiukkiartulermata uani illoqarfinnguami 1200-nik inoqartumi najugallit tamarmik iseqquneqarsimapput. Tassami tuttorpassuit taakku 3500 qimaatinneqassanngimmata. Taamaallaat assiliisoq Anders Hvidberg immikkut akuersissummik pisimavoq. Tassa taanna toqqorluni assiliisinnaasunngorlugu tuttorpassuit unngorneqarlutik kiukkiartuaarneqarneranni. Tassani takusinnaavugut tassa tuttut taamaattumik ataatsimi sisamaasarput. Eqqaalaariarlara aamma Jensip, Jens Rosingip eqqaamagu tassa taamani aamma angallassaqataasimagami tuttut tamakku nappaatigisartagaat tassa milugiaasat imaluunniit oqarsinnaapput igutsaasat tamakku tuttuni kinguaassiortartut ajoqutaasupilussuusinnaasut. Norgemi takusimallugu allaat tuttup amiani ataatsimi taamaattut 300 missaanniittut tassa anillannissaminnut piareeqqasut. Akademiker Christian Wibe aamma suleqataasimavoq ilisimatooq. Christian Wibe oqarsimavoq ilimaginagu Kalaallit Nunaanni tamakku peroriartorsinnaanissaat, tassami tuttuminngaanniit nakkaraangamik taava aasaanerani aamma tassa kinguaassiorlutik aallartittarput. Nunatsinnilu nillerpallaassangatippaat. Tassa aamma makku saamit inuulluaqqusilersut uumasuutigisimasaminnik amerlasoorpassuarnik. Umiarsuaq Hanne S. immikkut sanaajusimavoq orfaasorujussuunaveersaartussaanngorlugu. Tassa tuttut maannakkut takusinnaasatta inissimaffisa naqqani oqimaatsut tamarmik inissinneqarsimapput, taamaattuminngooq neriuutigineqarpoq orfaavallaartoqassanngitsoq. Tuttut nerisassarpassui tamarmik tassa poortorneqarlutik inissinneqareerput. Makkua tassa orsuaasat aammalu imeq naammattoq. Kisianni tuttut ingerlaarnerminni napparsimalerput, allaat tuttut 30 sinneqartut toqullutik. Norgep sineriaatigut kujammut ingerlaartillugit telegraffertoqarpoq oqartoqarluni tuttut toqoralersut. Erniinnaq uiartorsuaqalersimavoq qanoq pisoqarnissaami annilaanganaqimmat. Taava kisianni siunnersuisoqarpoq qularnanngitsumik pullatsittoortoqalersoq. Tassa pullatsittoortut nerisaminni patseqartarput. Tamannarpiarlu pissutigalugu tuttorpassuit soorlu ilaannikkut ullormut 150 anaajarneqarlutik pullatsittoornerat taamaalilluni qaangertinneqarniarsarisarsimavoq. Tassa erlivii imaarlugit aammalu nerisinnaveersaakannerlugit. Taama oqaluttuarpoq Jens Fynbo. Taava tassa kisianni ukiorpaalussuit qaangiuttut, ukiut marluk qaangiuttut taama oqarutta. Aatsaat iluamik paasineqalersimavoq sunarpiaq tamakku aqqutaani toqutigisimaneraat, tassamigooruna uumasut taakku imerfissaminnut quisoortarsimagamik taamaalillutik eqqortalimmik imersimasut, toqunartoqalersimasumi imersimasut, taamaalillutik toqusarsimallutik. Una hani siunngilaq, tassa umiarsuaq saneqqutaat immaqa aalanera takutinniinnarlugu. Aqqutaani 4-8-llu akornanni sakkortussuseqartumik anorlertoqarsimavoq. Aammalu tamanna pissutigalugu tuttunik suliaqarniarneq imaannaasimanani taakku anaanagassat eqqarsaatigalugit. Tassamigooq sakattaattorsuullutik suliniarsarisimapput tuavioqalutik tamakku inuttaasut naalagaasullu tamarmik ataatsimoorlutik ikiuullutik tuttut 300 taakku amerlanerpaartaat apuunniarsaralugit. Nunatsinni inissinneqarfissaat, nunamut qaqitinneqarfissaat aalajangerneqareersimavoq. Tassa Nuup Kangerluani sulussuutit eqqaatigunngooq tuttut niutinneqartussaammata. Tamaani Lappefogedimik taaneqartoq aqqa uani allassimanngitsoq angalatinneqarsimavoq sioqqullugu, taannalu Nuup Kangerluani angalatilluni aalajangersimavoq. Tassa tamanna nunagineqarsinnaalluartoq allaammigooq neriassarissaangaarami tuttut tuusintillit arlallit tamaani uumasinnaasut. Tassa itineraninngaanniit kimmut Nuup tungaanut taanna nuunngajussuaq taamaalilluni piukkunnaateqarluartuusoq oqaatigineqarluni. Ungalulerneqarsimavoq tassamigooq kitaatungaa kisiat uumasuusivigineqassagami maannakkut misiliinermi kingorna soorunami aamma allineqarsinnaalluni. Nunap killinganut pigamik ikaartarfiusaq inississinnarlugu tuttunik qalluilerput. Takuneqarsinnaavoq tuttut ilaat assut nukillaangasut, una ingerlaniaraluarluni aqullaaginnangajattaavoq. Tassa tuttut 270-ingajaat taamaalillutik ajoratik tikiunneqarput. Ilaatigut kisianni soorlu oqartunga nukillaangaasarnertik pissutigalugu immaqa isittarniarlutillu. Taamaalilluni Fridtjof Nansenikkut siumut takorloorsimasaat Knud Rasmussenikkut piviusunngorpoq. Kingornalu qanoq pisoqarsimanera aamma nalunngilarput. Aajuna tassa avatuppoq paatsiveerutaasavilluni nuna qimanniinnavillugu. Jens Rosingip oqaluttuaraa tuttunngooq taarnerumaartut nujuarnerusarput, tuttut qaqortut ilaannikkut tikivillugit tikinneqarsinnaasut allaat isumakattarlugit nikuitinneqartarlutik. Tassa ungorisoqartillugu. Aajuna avammuinnarsuaq ingerlavoq. Umiaasamik avataatigut ungajartorniarunarpaat. Suliassaq imaannaanngikkaluartoq tassalu aamma septembarip aallartereernerani aatsaat ikaarunneqarnerani patsisaavoq siullermik isumaqalersimagaluaramik pitsaanerussusoq immaqa aggustimi nunatsinnukaakkunikkit. Kisiannigooq ameraasaasa tassa nassuisap ameraasaasa tamatuma missaani suli katassimannginnera pissutigalugu kinguartinneqarpoq. Kisianni taamaakkaluartoq uku maannakkut nunamut ikaarartut ilaat suli ameraasaminnik iluamik katatsisimanngitsut takuneqarsinnaavoq. Tassamigooq iluamik ameraasat katassimanngippatigit taava ulorianartorsiorsinnaasut oqaatigineqarami. Jens Rosingip saniatigut saamit marluk taamanikkut sulisussatut tamaani ilinniartitsisussatut ilagineqarput. Taakku ilaat sivisuumik tamaani najugaqarlutik. Taamaalilluta Anders Wibergip filmiliarisimasaa isiginnaatsiarparput, tassalu nipeqanngimmat ajoraluartumik nammineerluta oqaluttuarilluinnarlugu allaatigineqartarsimasut najoqqutaralugit, tassa Oldendorf katersugaataanut taaneqartartuni tamakku 1900 aallartilaarneranni pisimasut oqaluttuarineqarput. Taavalu aamma Tidsskriftet Grønlandimi 1954-imi Jens Fynboep allagarsimasai aamma najoqqutaraagut, kiisalu aamma Jens Rosingip nammineerluni 1950-ikkut ingerlaneranni allagarsimasaa, tassa Det Grønlandske Selskabs tidsskriftini allagarsimasaa Norgeminngaanniit tikeqqammerluni. Knud Rasmussenikkut taamanikkut ajornartoornerani patsisaasimasoq oqaatigineqarpoq unaasimasoq, tassagooq taamatut misserpiaani nunatsinni savaateqarneq aamma aallarsarniarneqalerpoq. Aallartinniarneqalerluni tamannalu pingaarnerusillugusooq aningaasalerneqarnissaa kissaatigineqarsimammat tuttuuteqarnissaq kinguartinneqarsimavoq. Aana tassa tuttoq nujuitsoq qasooqqaqisoq aatsaat tikeqqammersimasoq Anders Wibergip taamaalluni assilisimavaa. Ukiarpallassimaqaaq nuna aappillertersimalluni. Orsuaasalli nerisassaat piareeqqapput. Naammassipput, tassa aallariaannanngorput.